tanpa suara kemenangan. Hanya alarm dan tagihan yang bergantian. Kita keluar rumah membawa agenda, lalu pulang membawa kepala yang lebih penuh dari sebelumnya. Di lampu merah, wajah-wajah berbaris rapi, masing-masing sedang mengejar versi hidup yang dianggap berarti. Tak ada yang benar-benar tahu arah orang lain, tapi semua sibuk memberi petunjuk. Mungkin bukan dunia yang bergerak terlalu cepat, mungkin kita yang terlalu takut berhenti. Kita terlalu ramai untuk mendengar diri sendiri. Terlalu banyak suara tinggal di kepala ini. Pendapat, harapan, ketakutan, dan ambisi bersautan tanpa pernah diminta hadir. Kita terlalu ramai untuk mendengar diri sendiri, sampai lupa mana suara hati, mana suara keramaian. Dan tanpa sadar, sebagian hidup habis untuk menjadi jawaban atas pertanyaan yang tak pernah kita tanyakan. Ada yang mengukur hidup dengan pencapaian, ada yang menghitung umur melalui kegagalan, ada yang terus berlari karena takut tertinggal, padahal ia bahkan tak tahu siapa yang sedang dikejar. Lucunya, kita hafal kabar orang yang tak pernah kita temui, tapi asing pada luka yang tinggal dalam diri sendiri. Kita tahu banyak hal tentang dunia, namun gagap saat ditanya apa yang sebenarnya kau inginkan. Kita terlalu ramai untuk mendengar diri sendiri. Terlalu banyak suara tinggal di kepala ini. Pendapat, harapan, ketakutan, dan ambisi bersautan tanpa pernah diminta hadir. Kita terlalu ramai untuk mendengar diri sendiri, sampai lupa mana suara hati, mana suara keramaian. Dan tanpa sadar, sebagian hidup habis untuk menjadi jawaban atas pertanyaan yang tak pernah kita tanyakan. Barangkali damai bukan ditemukan, melainkan tersisa setelah semua kebisingan pergi. Barangkali mengenal diri sendiri bukan soal mencari, melainkan berhenti bersembunyi. Malam semakin larut, notifikasi masih menyala, kota masih berbicara. Tapi untuk pertama kalinya, aku memilih diam karena mungkin jawaban yang ku cari selama ini tidak pernah berada di luar sana.
Di kota ini lampu menyala lebih lama daripada percakapan di ruang keluarga. Kita tumbuh bersama suara notifikasi dan perlahan kehilangan cara saling memahami. Ayah pulang membawa lelah yang dibungkus diam. Ibu menyimpan cemas di balik senyum yang tertahan. Di meja makan ada 4 kursi, tapi yang benar-benar hadir hanya sepi. Aneh ya, rumah masih berdiri di tempat yang sama, tapi rasanya sudah pindah kemana-mana. Ada orang-orang yang tak pernah pulang, meski setiap malam tidur di ruangan yang sama. Tubuhnya ada di sini, pikirannya entah sedang tinggal di mana. Ada orang-orang yang tak pernah hilang, tapi tak lagi bisa ditemukan, karena jarak terjauh dalam hidup bukan kilometer, melainkan kehilangan percakapan. Seorang teman tertawa paling keras di tongkrongan, padahal semalam ia nyaris menyerah pada pikirannya. Kita memang ahli menyembunyikan retak di balik foto yang tampak baik-baik saja. Tak ada yang mengajarkan cara meminta tolong, kita hanya diajari terlihat kuat. Maka banyak hati tenggelam diam-diam di lautan yang bahkan tak terlihat. Ada orang-orang yang tak pernah pulang, meski setiap malam tidur di ruangan yang sama. Tubuhnya ada di sini, pikirannya entah sedang tinggal di mana. Ada orang-orang yang tak pernah hilang, tapi tak lagi bisa ditemukan, karena jarak terjauh dalam hidup bukan kilometer, melainkan kehilangan percakapan. Mungkin dunia tidak sedang kehabisan cinta, hanya kehabisan waktu untuk mendengarkan. Mungkin kita tidak benar-benar kesepian, hanya terlalu lama menyimpan semuanya sendirian. Dan suatu hari, saat semua pekerjaan selesai, saat semua target telah tercapai, semoga masih ada seseorang yang bisa kita panggil rumah.
Di beranda maya semua tampak selesai. Rumah-rumah berdiri tanpa suara tukang yang berkelahi. Tak ada foto cicilan yang menunggak. Tak ada unggahan tentang tidur yang gagal semalam. Kita mengintip hidup orang lain, seperti anak kecil menempel di kaca toko, mengira isi etalase adalah kebahagiaan, padahal lampunya saja yang dibuat mahal. Dan kita sibuk menjadi orang lain, sampai lupa siapa yang pulang setiap malam. Sibuk merawat citra di luar pagar, sementara halaman sendiri mulai ditumbuhi ilalang. Kita sibuk menjadi orang lain, sampai cermin kehilangan fungsinya. Wajah masih sama, tapi yang menatap sudah berbeda. Ada yang membeli pengakuan dengan kesibukan, ada yang menyewa tawa untuk menutupi kesepian, ada yang mengoleksi tepuk tangan karena tak pernah belajar memeluk dirinya sendiri. Lucunya, kita diajari cara mengejar dunia, tapi tidak diajari cara duduk sendirian. Padahal banyak perang terbesar terjadi di dalam kepala saat lampu dimatikan. Dan kita sibuk menjadi orang lain, sampai lupa siapa yang pulang setiap malam. Sibuk merawat citra di luar pagar, sementara halaman sendiri mulai ditumbuhi ilalang. Kita sibuk menjadi orang lain, sampai cermin kehilangan fungsinya. Wajah masih sama, tapi yang menatap sudah berbeda. Mungkin dewasa bukan tentang berhasil, mungkin hanya tentang berhenti berpura-pura, sebab sebagian besar lelah yang kita rasakan datang dari menjadi seseorang yang bukan diri kita. Malam ini tak ada nasihat, tak ada kata-kata mutiara, hanya pertanyaan kecil. Jika semua orang berhenti melihatku besok pagi,
sendiri. Santai saja kawan, dengar suara hati yang lama terabaikan. Aku berlari mengejar bayangan sampai lupa arah tujuan. Terlalu sibuk melihat dunia sampai lupa menata jiwa. Ingin tinggi seperti awan, namun akar mulai terlupakan. Kadang hidup bukan soal menang, tapi belajar pulang perlahan. Saat malam datang menyapa, ada suara kecil bertanya, siapa dirimu saat semua pergi? Saat pujian tak lagi menghampiri, lihat ke dalam, jangan keluar terus. Bahagia tumbuh dari hati yang tulus. Pelan-pelan saja melangkah hari ini, tak semua harus segera terjadi. Karena hidup bukan perlombaan, tapi perjalanan menemukan ketenangan. Sering kita sibuk membandingkan cerita orang di halaman depan, padahal setiap insan berjalan dengan waktunya masing-masing kawan. Tak perlu iri pada cahaya yang bersinar di mata mereka, karena bintang pun punya waktu untuk muncul menerangi kalbu. Bila lelah duduk sebentar, dengar angin memberi kabar. Siapa dirimu saat semua pergi? Saat pujian tak
santuy saja kawan. Hidup bukan tentang siapa paling cepat, tapi siapa yang paling sadar dan bersyukur. Di dalam kepala ini ada sebuah museum yang tak pernah masuk peta wisata. Tiketnya gratis, tapi tak semua orang berani masuk ke dalamnya. Di sana tersimpan suara-suara lama yang bahkan pemiliknya lupa pernah mendengar. Kalimat yang tak sempat diucapkan, permintaan maaf yang tertinggal di tenggorokan, dan beberapa mimpi yang mati tanpa upacara. Aku sering berjalan di lorong-lorongnya saat kota sedang tidur, membaca ulang diriku sendiri seperti buku yang belum selesai ditulis. Kepala ini museum yang tak pernah tutup, menyimpan masa lalu tanpa penjaga. Ada kenangan yang berdebu, ada luka yang masih mengilap, dan setiap malam aku menjadi pengunjung terakhir yang berjalan pelan di antara bersih-bersih diriku yang pernah hidup. Di sudut ruangan paling sunyi ada anak kecil yang belum sempat tumbuh. Masih percaya semua orang jujur, masih percaya dunia bekerja dengan adil. Aku menatap matanya lama sekali, seolah sedang melihat seseorang yang pernah ku kenal baik lalu hilang di perjalanan. Di ruangan lain tergantung foto-foto kegagalan. Aneh, semakin tua semakin ku sadari mereka bukan musuh, mereka hanya guru yang datang tanpa seragam. Kepala ini museum yang tak pernah tutup, menyimpan masa lalu tanpa penjaga. Ada kenangan yang berdebu, ada luka yang masih mengilap, dan setiap malam aku menjadi pengunjung terakhir yang berjalan pelan di antara bersih-bersih diriku yang pernah hidup. Mungkin dewasa bukan tentang melupakan, mungkin hanya tentang berjalan melewati semua ruangan itu tanpa ingin menghancurkan apapun, tanpa marah, tanpa menyalahkan, tanpa mencoba menjadi orang lain. Kini lampu-lampu museum mulai redup, kota di luar masih berisik. Tapi untuk malam ini aku tidak ingin memperbaiki diriku. Aku hanya ingin duduk sebentar dan menemani semua kenangan yang pernah membuatku menjadi manusia.